Pemirsa, kita memasuki habar nang penambayan. KPU Banjarmasin menggelar pencocokan wan penelitian di kediaman Ketua DPRD Banjarmasin, Jalan A Yani, Komplek Bunyamin Permai 2, Banjarmasin Selatan, jelang tengah hari Senin 1 Juli 2024. Kegiatan ini bertujuan memastikan data pemilihan secara akurat untuk Pilkada serentak 2024 nang akan dilaksanakan pada 27 November mendatang. KPU Banjarmasin menggelar pencocokan wan penelitian di kediaman Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya, Jalan Ahmad Yani, Komplek Bunyamin Permai 2, Banjarmasin Selatan, jelang tengah hari Senin 1 Juli 2024. Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya, wayah takuni Prima TV, menyatakan sangat mengapresiasi pencocokan wan penelitian ini untuk memverifikasi data pemilih secara akurat. Sudah selesai dan luar biasa, kegiatan dari coklit ini juga dihadiri oleh Ketua KPU dan komisioner KPU yang lain, sekretaris KPU, ada juga Ketua Bawaslu dan beserta jajarannya. Luar biasa untuk pertemuan hari ini, dan mudah-mudahan program coklit ini itu bisa mendapatkan hasil yang efektif, baik itu untuk kemutakhiran data pemilih di Kota Banjarmasin, dan berharap juga dari program ini bisa meningkatkan jumlah pemilih yang akan memilih nantinya di TPS di Kota Banjarmasin. Ketua KPU Banjarmasin Rusnailah memadahkan, pencocokan wan penelitian pemilih digelar mulai 24 Juni hingga 24 Juli 2024. Kegiatan ini bertujuan memastikan data pemilih secara akurat untuk Pilkada serentak 2024 yang akan dilaksanakan pada 27 November mendatang. Kunjungan ini, ujar Rusnailah, untuk memverifikasi data kependudukan sesuai daftar penduduk potensial pemilih. Nah, jadi prosedurnya si Pantarlih kan datang ke rumah, ke rumah warga, ke rumah, sekalipun orang itu adalah pejabat, tetap dicoklit di rumah, bukan di tempat kerja. Tapi di rumah ini boleh di rumah dinas atau di rumah pribadi. Dan Pantarlih kita yang mendata itu, yang melakukan coklit itu didampingi, seyogianya gitu ya, didampingi oleh PKD. Nah, jadi alhamdulillah pada hari ini kita coklit di rumah Ketua DPRD Kota Banjarmasin. Yang hadir ini lengkap nih, ada Ketua Bawaslu, kemudian juga ada pengawas Kecamatan Banjarmasin Selatan, PPK, PPS, dan PKD juga. Ketua Bawaslu Banjarmasin Muhammad Fahri Janur memadahkan, dalam kegiatan coklit ini diturunkan pula pengawas kecamatan bersama Panwas Kelurahan Desa, tujuannya supaya hak-hak warga di Pilkada serentak 2024 nanti bisa terpenuhi. Kita juga langsung turunkan kecamatan, Panwas kecamatan dengan Panwas kelurahan desa untuk mengawal proses pencoklitan yang ada di rumah pribadi beliau. Nah, selama pengawasan sendiri untuk di kecamatan sendiri, apakah ada laporan atau kendala atau gimana, atau berjalan aman aja, Pak? Dari awal mulai ya, dari tanggal 24 belum ada laporan masuk ya. Tapi yang pasti Bawaslu hadir di sini dan mengawasi apabila nanti terjadi ada hak-hak masyarakat yang belum dilakukan.